Eelnevates videotes oleme põgusalt rääkinud AutoCAD 360, Autodesk 360 veebiteenusest, kuidas sinna endale saab konto luua ja oleme vaadanud ka kergelt kasutajaliidest. Nüüd lähemalt keskendumegi brauseri vahendusel enda pilveteenusele ja proovime seal leida need töövahendid, mis võimaldavad meil luua ühte lihtsat joonist. Selleks ma lähen taas jällegi brauserisse, et uuesti näidata seda protseduuri, kuidas ma pääsen ligi enda AutoCAD 360 teenusele, mis võimaldab mul jooniseid redigeerida, siis ma sulgen selle paani siin, olen taas põhiteenusel 360.autodesk.com ja seejärel valin siit paremast servast Autodesk AutoCAD 360. Seejärel ma näen selles brauseri aknas nüüd erinevaid sektsioone, ühelt poolt My Dashboard näitab mulle viimati avatud jooniseid. Ma näen ka, juhul kui ma olen osalenud näiteks joonise jagamises, kommenteerimises, siis ma näen ka selles osas viimaseid tegevusi. Mul on võimalik jooniseid siin kuvada erinevate filtrite kaudu või vaadata kõiki minu kontol olevaid jooniseid See All Drawings. Hetkel ei ole need joonised minul kontol just väga palju. Näiteks kataloog Automatic Copy on see, mis on seotud nüüd minu lokaalse AutoCADi tarkvaraga. Ja juhul kui seal on aktiveeritud veebiteenusesse salvestamine, siis just nimelt siia nad talletatakse. Samas joonis Quarter Plan on mul laetud siia eraldi seisvalt, aga kõigest lähemalt järjekorras. Ma liigun uuesti enda AutoCAD 360 teenuse avalehele, klikides seal A-tähel siin, ja seejärel ma näen vasakus servas kahte põhinuppu. Üks, mis võimaldab mul enda arvutist valida AutoCAD joonis, DVG joonis, et seda näiteks redigeerida või vaadata, või siis jagada teiste osapooltega. Aga teiselt poolt ma näen ka siin plussmärki, mis võimaldab mul uut joonist luua. Alustangi sellest, klikides plussmärgil. Saan anda joonisele nime, näiteks korteri plaan, eskiis. Mul on võimalik kohe seda uut loodavat joonist jagada teiste konto omanikega, klikides siin plussmärgil ja sisestada nende e-posti aadressid. Seeläbi on võimalik selle joonisega töötada mitmel osapoolel. Hetkel ma seda ei tee ja klikin OK. Uue joonise loomisel avatakse mulle täiendav kasutajaliides, kus ma leian ka töövahendid selleks, et enda joonist luua. Minu brauseri aken on nüüd jagatud põhimõtteliselt kolmeks tsooniks. Vasakul pool on põhitöövahendid, jällegi nuppude kujul, ja ka põhiseaded, mis puudutavad joonist, on leitavad vasakult poolt, aga all vasakus nurgas. Paremal pool on seetõttu paletid, mis näitavad mul olemasolevate objektide omadusi, näiteks tuttav properties aken, mille kaudu ma saan muuta joone värvi, joone paksust, aga ka kihtide paan layers, kus ma saan siis defineerida lihtsaid kihtide seadeid, aga ka luua uusi kihte plussmärgi abil. Ja mul on ka siin design feed, mida ma kasutan selleks, et jagatud jooniseid analüüsida ja kommenteerida. Põhitöövahendid on selles tarkvaras üsna lihtsad. Ma saan tõmmata joont, draw, line, näiteks ka ristkülikut, rectangle, ringjoont, ellipsit, siis nii-öelda vabakäejoont, sketch line, aga ka kaart, ark. Nüüd enne kui ma hakkan joonistama, peaksin ma ka kontrollima joonise põhiseadeid. Nii nagu ka installeeritud AutoCADi tarkvaras, me paneme paika kõigepealt ühikud. Nii on ka siin veebikeskkonnas mõistlik seda kohe alguses teha. Need seaded on leitavad all vasakus nurgas ja esimene nupp, mis näitab hetkel mul IN lühendit, tähistabki joonise ühikuid. Klikides sellel nupul, näen ma, et hetkel on ühikute süsteem tollide peal inches. Ma valin selle hüpiku ja võtan siit millimeetrid. Saan ka täpsust ümber valida. Hetkel ma seda ei tee. Lisaks on mul võimalik sisse välja lülitada võrgustiku, mis mõnel juhul aitab mul välja joonestada teatud elemente. Mul on võimalik võrgustikus ka võtta Edit Grid, mis avab mulle lisadialoogi selleks, et siis täpsustada, milliste vahedega see võrgustik välja joonistatakse. Hetkel klikin Cancel. Mul on võimalik seadistada joondamise sätteid Alignment, klikides sellel nupul, et kas saadakse aru, kui ma soovin enda joont just nimelt näiteks 30 graadi või 45 graadi all joonestada. Sarnane asi, mis on ka AutoCADi installeeritud versioonis. Mul on võimalik seadistada ka kinni haaramise meetodeid Object Snap Settings, et millised punktid tuntakse ära, kas näiteks joone lõpppunkt, keskpunkt või ringjoone keskpunkt. Saan linnukestega neid sisse välja lülitada. Mul on olemas siin ka Display Settings, mis võimaldab mul enda joonist vaadata erineva stiiliga. Classic, näiteks musta taustana, standard, valge taustaga või halltoonis grayscale. Mul on võimalik joonist ka nihutada, kasutades käenuppu või suurendada-vähendada, aga selleks töötavad ka hiire keskmine nupp
ja jällegi hiire rull selleks, et suurendada vähendada, mida me näeme ka siis, kui me juba lisame siia mõne objekti. Need samad nupud, mis töötavad ka installeeritud AutoCADi versioonis. Oles eelnevalt paika pannud ühikute süsteemi, siis ma võin klikkida näiteks sellel ristkülikul või siis joonetöövahendil. Klikin joonetöövahendil ja alustan joonestamist. Ma näitan ära esimese nurgapunkti ja ma panen tähele ka seda, et tegelikuses töötab ka siin nii-öelda nähtamatu käsurida, milles see väljendub. Kui ma hetkel joonistan joon, siis ma võin väga kiirelt üle minna siin ka kaare joonestamisele, vajutades klaviatuurilt A-tähte ja ma näen, et ma hakkan automaatselt nüüd ühel hetkel kaart joonistama. Ma hetkel canceldan, ehk siis tühistan selle ja võtan uuesti joone. Ja mulle piisab siis just nimelt selle käsu algustähe sisse löömisest või ka mitme algustähe, kui need kattuvad erinevate käskude vahel. Nii et jällegi sarnasus AutoCADi command line'iga ehk käsu reaga. Kui ma klikin selle ühe nurgapunktil, siis ma näen, et minu joonis täieneb ühe joonega ja samas ma näen ka dünaamilist mõõtu. Oletame, et ma tahan teha siin ühte lihtsat korteri plaani, siis mul on võimalik ära näidata suund ja seejärel öelda, et näiteks selle joone pikkus võiks olla 2,5 meetrit, antud juhul siis 2500. Ma vajutan Enter ja see joon on nüüd 2500. Ma saan hiire keskmist nuppu ka ja rulli kasutades nüüd seda joonise nii-öelda skaalat muuta selleks, et ma enda joont näeksin nüüd terves pikkuses. Ma panen tähele ka seda, et alati selle joonega liigub kaasa nii-öelda lõpmatu joon, punktiirjoon, kriipsjoon, mis siis aitab mul just nimelt neid objekte paremini ka omavahel ühendada, nii nagu ka AutoCADi installeeritud versioonis. Ma võin jätkata siin nüüd selle joone lisamisega. Panen näiteks nüüd 3000, selle pööran ära ja ma näen, et kui ma näitan ära selle ühe algpunktidest, siis toimub ka joonte järgimine ja joondamine automaatselt. Ja seejärel ühendan need kaks punkti. Ka siin töötab siis OSNAP. Selliselt kasutades on mul võimalik väga lihtsalt luua sellised esmaseid eskiise, jooniseid, mida jagada teiste osapooltega ja seejärel ühel hetkel võib-olla täiendada neid juba installeeritud AutoCADi versiooniga. Jooniste salvestamine toimub siin brauseris automaatselt, kuna tegemist on pilveteenusega, mis tõttu meil ei olegi sellist nuppu, mis ütleks, et save või save as. Mul on võimalik jooniseid salvestada ka nii-öelda seisunditena. Ehk siis, kui ma näen siin kirjat today ja enda kasutaja nime ja millal on see joonis viimati salvestatud automaatselt, siis on mul siin ka taga hüpik. Selles hüpikus mul on võimalik valida create new snapshot. Klikides sellel, ma saan anda sellele hetke joonisele näiteks nimetuse, versioon 1 võib-olla, klikin OK ja seejärel mul on võimalik ka joonist redigeerida olemasolevate objekti punktide vahendusel, sarnaselt jällegi installeeritud AutoCADi versioonile. Mul on võimalik näiteks nihutada minu korteri plaani eeldatavat perimeetrit. Ja kui ma hakkan seda perimeetrit muutma ka siin, võin ma teha nii, et ma näitan ära suuna ja ütlen, et ma tahan 500 mm võib-olla liikuda vasakule. Vajutan Enter ja nii on. Ma võin selle nüüd salvestada uue seisundina, ütlen Create New Snapshot ja seejärel panen pealkirja võib-olla versioon 2 ja klikin OK. Nüüd on mul kaks erinevat versiooni ja neid võib miks mitte olla ka rohkem. Aga selle jutu iva seisneb selles, et mul on võimalik nüüd siit hüpikust valida need eel salvestatud versioonid. Versioon 1, brauseri akem uuendatakse ja faili versioon värskendatakse. Saan kasutada topeltklõpsu selleks, et toimuks siis suurendamine üle akna. Tegemist ei ole viimase versiooniga. Click here to return to current version, ehk siis ajaloolisele variantile. Mul on endiselt võimalik seda vaadata. Saan klikkida uuesti siin hüpikul ja valida näiteks siit versioon 2. Jällegi värskendatakse minu töökeskkonda. Ja veel kord, kuna salvestamine toimub automaatselt, siis kui ma tahan naasta ühel hetkel nüüd sellele viimasele versioonile, siis ma valin siit hüpikust current version. See on see, mida automaatselt salvestatakse pidevalt. Ja juhul, kui ma avan jällegi viimati salvestatud versiooni, siis kuvatakse mulle ka kõik töövahendid. Täpselt samamoodi on mul võimalik joonist detailsemaks muuta, lisades näiteks uusi ruume ja jällegi kasutades neid samasid töövahendeid line ja kinnihaaramise meetodeid kasutades, saan lisada ka näiteks ülejäänud ruumid, klikides vastavatel punktidel. Escape klahvi kasutades saan ma siis selle töövahendi tühistada või siis lõpetada joone tõmbamise. Valin uuesti selle line töövahendi ja saan näiteks jätkata ka järgides olemasolevat joont, aga alustades lihtsalt selle teatud punktist. Klik ja tõmban seejärel välja jällegi uue ruumi perimeetri.
Mul on võimalik kasutada siin ka töövahendeid, mis võimaldavad mul ajutiselt näiteks mõõta või näha pikkuseid või hoopis näha pindalasid. Annotate paanil on siin töövahend Measure Area pindala mõõtmiseks. Näitan ära perimeetri ja seejärel vajutan Enter. Ma näen ühikutena siin hetkel mõistagi ruut millimeetrites, aga võin kasutada siin ka Drawing Units ja öelda, et ühikute süsteem on meetrites. Lisaks sellele mul võimalik kasutada nuppu Text ja saan lisada näiteks teksti ja seda siis erinevatesse joonise osadesse. Mul on võimalik lisada ka mõõtjooni, klikkides vastaval nupul Linear Dimension, klik ja seejärel näitan ära mõõdu. Mul on võimalik kasutada ka erinevaid redigeerimise töövahendeid. Ühelt poolt saan ma kasutada lihtsalt Select töövahendit, et valida mingit joont või joonegruppi ja saan seda seejärel näiteks objektipunktides tirida. Aga mul on võimalik ka jooni peegeldada, kasutades selleks mirror töövahendit või näiteks jooni omavahel ühendada trim käsku. Oletame näiteks, et minu ristkülik ei ole ristkülik, vaid koosnebki joontest. Ma saan seda teha nii, et ma lasen selle ristküliku nii öelda õhku, explode. Klikin nupul. Nüüd on mul olemas eraldi jooned, kui ma nüüd näiteks ühte joont nihutan ja seejärel soovin neid kokku liita, siis ma võin kasutada järgimist, et jällegi samale joonele neid kokku viia, aga juhul kui need näiteks ristuvad ja ma tahan neid liikseid juppesid lihtsalt ära lõigata, siis ma võingi kasutada trim käsku. Sellega ma näitan ära need joone osad, mida ma tahan just kustutada. Valin näiteks selle juppi siit ja selle juppi siit. Nüüd oleks need jooned just kui jälle kokku liidetud. Ma võin valida need kaks joont nüüd ja seejärel neid koos nii-öelda tirida või jällegi eraldi seisu. Mul on ka käsk offset, mis võimaldab mul lihtsalt luua paralleelset joont. Klikkides offset nupul saan ma valida ühe objektidest, ühe joontest siis ja seejärel näiteks öelda, et see laius on võibolla 100 mm. Selliselt ma saan väga lihtsalt siia teha nii-öelda seina paksused, jällegi offset ja näitan ära joone ja jälle 100 mm. Ka siin on jällegi abiks nüüd trim käsk, quick trim, kus ma saan jällegi ära kustutada mulle ebaolulised jooneosad. Mul on võimalik ka kihte luua ja objektid siis üle viia teistele kihtidele, mis võimaldab mul paremini joonist hallata nii visuaalselt kui ka seda siis hiljem välja trükkides. Kihtide haldus toimub layers paletil. Ma näiteks võin luua uue kihi plus märgist ja seejärel anda sellele nimetus, näiteks tekst, enter. Ma võin valida nüüd shift klahvi all hoides need erinevad teksti objektid ja seejärel määrata, et need ei ole mitte layer ühel, aga näiteks teksti kihil. Selliselt käitudes on mul võimalik nüüd see teksti kiht ühel hetkel välja lülitada, aga enne ma tagan, et minu aktiivne kiht oleks midagi muud ja saan kasutada vastavaid ikoone siis kihi lukustamiseks või kihi välja lülitamiseks. Saan muuta ka värvi tooni, klikkides vastaval esimesel ikoonil, siin on siis põhivärvid on olemas. Ja kihtide kustutamiseks ma saan teha parema klõpsu ja valida delete. Ümber nimetamiseks rename. Kui ma tahan aga joone paksust muuta, siis ma valin jällegi jooned ja saan seda teha propertise sektsioonis. Joone paksuse ikoon on siis line weight. Klikin sellel ja valin näiteks, et see välimine perimeeter on veidi mõjusam. Shift klahviga saan valida siis mitu erinevat objekti ja anda ka nendele veidi paksem tähendus. Joone värvi saan muuta kas siis kihipõhi või siis igal objektil eraldi seisvalt ja kasutades selleks ikooni Object Color. Mul on võimalik ka kasutada näiteks abijooni ja nendel abijoontel võib olla siis teissugune joone tüüp. Lisan joone, ütlen, et joone tüüp on näiteks, mis tähistab võib olla telgjoon. Veel kord tasub rõhutada, et joonis salvestatakse automaatselt. Kui ma ka ühel hetkel soovin töötada mõne teise joonisega, siis ma võin klikkida vastaval nupul Open Drawing ja valida siit mõni teine olemasolev joonis. Kui ma soovin aga enda joonist salvestada mõnda teise formaati, siis ma saan kasutada Output nuppu. Klikkides sellel nupul, ma näen, et ma saan valida nii PDF-formaadi kui ka siis Autodeski Design Web Format, TV-formaadi. Saan valida paberi formaadi ning mida sinna siis ka välja trükitakse, kas see, mida ma näen hetkel joonis alas, display või siis extends kogu mudelit või joonist. Näiteks soovin ma teha sellest PDF-i. Valin võibolla siit A4, Scale ja Fit to Paper ja klikin Output. Juhul kui ma näen siin nüüd rohelist ikooni, sümbolit, siis see tähendab, et see PDF on loomisel. Nüüd kui PDF-fail on loodud, siis ma näen ka vastavat kirjet ja mulle kuvatakse ka võimalus, et kas ma soovin seda alla laadida. Klikin Download ja saan salvestada selle desktopi peale, Save ja seejärel ka avada. Ma näen, et see PDF sisaldab ka minu poolt loodud kihte, kõiki kihte, mis olid siis kasutusel veebibrauseri vahendusel loodud joonises. Sulgen PDF-i. Mõistagi on võimalus see fail alla laadida ka DVG formaadis.
Selleks me saan kasutada nuppu Download ja antakse valida DVG ja DXF formaatide vahel ning lisavõimalusega ka faili versiooni vahel. 2013 on siis hetkel viimane faili formaat. Selleks aga, et seda faili avada näiteks AutoCADi tarkvaras, ei pea ma otseselt seda allalaadimist teostama, vaid ma teen seda AutoCADi tarkvaras olles. Kui ma ühel hetkel soovin lõpetada selle joonisega töötamise, siis ma võin lihtsalt selle brauseri akna sulgeda. Veel kord joonis salvestatakse alati automaatselt. Või siis avada siit näiteks mõni teine olemasolev joonis. Võtan näiteks siit korter alakriips plaan, mida on täiendatud ka lokaalse AutoCADi koopiaga, kuid mis on eelnevalt tehtud joonise täpsustus, täpsem korteri plaan. Ma näen endiselt, et kõik objektid selles joonises on jooned, nii et põhimõtteliselt sellise joonise võin ma luua ka siin brauseri töövahenditega. Võib-olla viirutusi on keerukas teha, aga muus osas on kõik teostatav. Ma näen, et selles joonises on oluliselt rohkem kihte ja just seetõttu, et ka objektide tüübid on siin erinevad. Nii et mul on võimalik need ära jagada spetsiifilisemalt. Ka selles joonises ma võin kasutada näiteks jälle pindala töövahendit Measure Area ja kontrollida või siis soovi korral pakkuda välja muudatus. Enter ja ma näen hetkel, et siin on ruutmeetreid peaaegu 14. Samas ma näen, et siin nurgas kirjutatakse, et ruumi pindala on 12 ruutmeetrit. Ilmselgelt see tekitab minus küsimusi ja ma võin selle läheneda mitmeti. Antud hetkel lisan ma siia ka Revision Cloud objekti selleks, et probleemne ala märgistada ja saan kasutada seejärel Design Feed paletti. Selleks, et lisada kommentaar, ma saan valida siin Associate this post to an area in the drawing, eks omakorda veel rõhutada, millele see kommentaar kehtib, või siis punktiga, point. Hetkel valin ala, area, ja saan näidata näiteks ära nüüd, et probleemne on see ruum, kas selle ruumi pindala on tõesti õigesti kirjutatud või on hoopis ruumi seinad näiteks jäänud korrigeerimata. Panen siia kirje kontrollida ruumi pindala seinte paigutust. Ja seejärel post. Veel kord, endiselt joonis salvestatakse automaatselt, kuna me oleme selle avanud enda veebikontolt. Kui olen lõpetanud joonisega töötamise, võin jällegi lihtsalt selle brauseri akna või brauseri paani sulgeda ristist. Kui ma lähen nüüd tagasi enda Autodeski põhikontole, milleks on see 360.autodesk.com, siis siin ma näen taas kõiki viimati avatud jooniseid, aga ka tegevusi, mida ma olen enda kontol läbi viinud. Kui ma teen siin nüüd omakorda refresh, uuendan enda sessiooni, siis ma näen, et ma olen ühelt poolt loonud uue joonise, millest me alustasime, korteri plaan eskiis, aga ma olen ka redigeerinud joonist korteriplaan.dvg ja lisaks sellele ka kommentaare lisanud. Täpselt samamoodi ma näen teiste osapoolte kommentaare ja ma saan avada selle joonise lähtuvalt nüüd sellest tehtud kommentaarist ja näen ka graafiliselt, millele see kommentaar kehtib. See välistab siis jällegi sellise klassikalise jooniste redigeerimise meetodi, kus muudatuse soovija kirjutab võib-olla e-kirja ja ei näita graafiliselt, mida ta täpselt mõtleb. Ja me peame korduvalt näiteks üle kontrollima või üle küsima, milles on probleem või mida soovitakse muuta. Tehes seda näiteks antud töövahendeid kasutades, on see oluliselt lihtsam ja konkreetsem.